Күрэххэ Амма нэһилиэгин холбоһуктаах тэрилтэлэрин уон эр бэртэрэ тыҥаһааннаах киирсиилэри көрдөрдүлэр. Маннык күрэхтэр ото буолаллара наһаа үчүгэй бу эр дьону санааларын өрө көтөҕөр, оннуттан былыргы традициялары хаалларан иһэргэ хаамай наадалаах, оннуттан дьоҥҥо көрөргө-истэргэ сүрдээх туһалаах. Күрэх икки түһүмэҕинэн барда. Бастакы түһүмэххэ эр дьон тоҥуу хаарга сүүрэн, хапсыһан, ох саанан сыал ытан, ойбону алларан, кутаа уоту оттон, күөс оргутан, тыйыс тымныыттан толлубаттарын дакаастаатылар. Түһүмэхтэригэр буллаана былырыын Батыйа баргыта диэн баарыта. Ол ону уларытаммыт быйыл була традиционный оҕунан ыттардыбыт. Ха. Та будан зрелищный буолла, былырыҥҥы инники сыллардааҕар ох сааҕа Байна сылын чэрчитинэн Байна иин тугар хайы охтоһатаатыбыт. Тохтобутун түһүмэхтэрбитин барыта байнайга сыһыннаах таҥастар хаптарайын этаптарын барытын байнайга сыһыннаах ордубут. Онтон иккис түһүмэххэ күрэхтэһээччилэр саха итэҕэлин уонна төрүт дьарыгын ситимниир байанай көрдөрүүлэрэ көрөөччүлэр ураты болҕомтолорун тарта. Сылгы эрхоһуттар талааннарын, дьоҕурдарын көрдөрүүгэ гиирэ анньыытыгар күрэхтэстилэр уонна бултка, алтка сыһыаннаах ыйытыыларга эппиэттээтилэр. Түһүмэхтэри барытын эҥкилэ суох ааһан күрэх муҥутуур кыайыылааҕынан Амма иккис нүөмэрдээх орто оскуолатын учуутала Гаврил Чаприн тахсан эр хоһуун үрдүк аатын сүктэ. Аһам ыарахан түһүмэх туох байанай обраһын арыйыыта. Ол таҥас-сап буларга, айыырга дьэ ыарахан этэ. Кэргэним Анна Егоровна көмөлөһөн таҥас-сап булан хайаатын кытынныбыт. Ойбон алларыыта уонна күөс оргутуута тиэпсигитэ. Күрэх кыайыылааҕар Охотник маҕаһыынтан 30 тыһыынча суумалаах сертификат, онтон кыттааччыларга анал ааттар, сыаналаах бириистэр туттарылыннылар. Саҥа күҥҥэ анаан Амматтан Тамара Сметанина, Лилия Яковлева, Михаил Мшанов, Илья Лыткин.